Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ kɛ run wɛŋ. Malɛ kɛ thiaŋ, nɛy tin la thiaŋ kɛ. Malɛ kɛ cäŋ däär, kɛ nɛy tin la cäŋ däär kɛ. Ya, lar Kuoth lɔaac ɛlɔ̱ŋ kɛ cɛ kɔn yop tha̱a̱ŋ diaal ti. Ni kɔn kä tha̱a̱ŋ ti ti tɛ gɔɔydɛ kɛɛliw dɛ. Malɛ, malɛ, malɛ. Malɛ. Ya. Cɛ jɛny, cɛ ŋi̱i̱c, I promise. Ben a tɛn ni di tɔt kä bä ban kä live kä bä kɛt. Ɛn ni da̱rɛ ɔ ti ta̱a̱ kɛ ni nan diɔk ta̱a̱ kɛ juey kan lɔ bä ban kä live. And then wala cu i̱ ŋän a kɔ kä live jɛn a go̱rɛ bɛ ŋi̱ny ni ciɛ jɛ. Ya. Malɛ, malɛ, bɛ jɛ ŋot na kan a lɛ ban. Mi guic yɛn a kiɛ liŋ yɛn a, dee yɛn a nyuth. Ya, dee ran a gɔl like or anything. Mi dee kulɛ nyuth ɔ liŋ yɛn a. Malɛ, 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 malɛ. Ya, ŋän a li̱i̱ dun. Ŋän a li̱i̱ dun. An go̱o̱rä pal ma sitin gɔw. Kuasin jalä rɛy duɔmi ŋuɛth. Kɛ ɣöö dɛn rara mi bum. Ni ca̱ŋ dee Jesus cua ma̱thdä. Ma̱thni kä dee kɛn pal kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö dee tɛydä buɔ̱m rɛydä. Dee kɛn Kuoth laŋ kɛ kui̱ dueerikä. Go̱o̱rä pal ma̱thni kä tin gɔw. An go̱o̱rä pal ma̱thni tin gɔw. Rɛy thaakni tin bɛc bɛ luäk. Bɛ tiɛydɛ min wan kɛ ben bum. Kɛ luaŋdɛ bɛ ti rɛydɛ. Ma̱thni kä dee kɛn pal kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö dee tɛydä buɔ̱m rɛydä. Dee kɛn Kuoth laŋ kɛ kui̱ dueerikä. Go̱o̱rä pal ma̱thni kä tin gɔw. Ma̱thni kä dee kɛn pal kɛ kui̱dä. Kɛ ɣöö dee tɛydä buɔ̱m rɛydä. Dee kɛn Kuoth laŋ kɛ kui̱ dueerikä. Go̱o̱rä pal ma̱thni kä tin gɔw. Ɛn go̱o̱rä pal ma̱thni kä tin gɔw kɛ ta̱a̱ kɛ ni nan diɔk cɛ moc kɛ thony thony mi di̱i̱t. Kɛ ti ŋuan, ti ŋuan di cɛn ɛlɔ̱ŋ kɛ bä lat kuamɛ. Ŋa̱cä bä ti̱i̱ni kɛ nyinku. Kɔn diaal go̱o̱r kɔn pali kɔn, kɔn diaal. Di pal kui̱dɛ, bä pal kɛ kui̱du. Ku dhanɛ thɛ ni aliŋ jɛ kui̱ni diaal. Tɛn besin. Good morning, good morning, Mister Bang. Good morning, how are you? Tɛ di mal yɛn a, mal madam kɛ nyiŋ. Ya, ni diaal, lar yɛ mal. Ti kɛn ben. Go̱o̱rä bä ruacdä tuɔk ni go̱o̱rä dee na ben math. Ɛn canɛ kɔ kɛdɛ math. Diktor, ɛn canɛ kɛdɛ. Ci na wä kɛ mɛ bana. Ca luac rɛy kuäärani ca nyɔkɛ jɛ kɛ lär tɛth luac, tɛth luac rɛy kuäärani ca nyɔkɛ jɛ kɛ lär tɛth luac, tɛth luac, tɛth luac. Nyɔkɛ jɛ kɛ lär tɛth luac, tɛth luac, tɛth luac. Nyɔkɛ jɛ kɛ lär tɛth luac, Tɛ̈th lɔaac rɛy Kuäärä ni cäŋ. Nyakɛ jɛ kɛ lär tɛ̈th lɔaac, tɛ̈th lɔaac, tɛ̈th lɔaac. Nyakɛ jɛ kɛ lär tɛ̈th lɔaac, tɛ̈th lɔaac, tɛ̈th lɔaac. Nyakɛ jɛ kɛ lär tɛ̈th lɔaac, tɛ̈th lɔaac rɛy Kuäärä ni cäŋ. Nyakɛ jɛ kɛ lär tɛ̈th lɔaac. Yeah, Doctor, good morning, good morning. You're welcome, you're welcome. Thilɛ mushkila. Yeah. Kuoth dan ɛ Kuoth mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ, he deserve all the glory. Yeah, ɛ liak kɛnɛ puɔth ɛ jɛ wä kɛ jɛ ni cäŋ. Welcome, welcome, welcome. Go̱o̱rä bi na ro̱diɛn dhi̱i̱t ɛmä. There's a good news I need to talk about it. The good news mi go̱o̱rä bä lar kä good news mɛ wee kä Ethiopia especially. Yeah, so go̱o̱rä dee na rɔ mat ɛmä ji̱ Ethiopia bia kɛ kuanɛ jɛ share kɛ go̱o̱rä ba liŋ ji̱ Ethiopia what I'm talking about. Yeah, so kɛ good news mi lɔnɛ ji̱ Ethiopia kä lotdɛ kɔn diaal bä. Yeah, so ko share ashan dee thiak ɔ di ŋal guic ji̱ Ethiopia dee guic jɛ nɛy ti tekɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɛɛliw. Yeah. Good morning, good morning, good morning. Kuoth Jesus ɛ nhɔk ji̱ ŋa̱cä cɛ ji̱n kɛndä. Kɛ kui̱ duer kä kɛn diaal ben kä lo̱k bä kä päl. Täämɛ bä riet kä dak piny lɔcdä kɛɛliw ɛ duŋdu. Kɛn yɛl ɛn ila tukä ɛn la bä raandu pay. Nhɔakɛ ji̱ kɛ ɣöö ci ɛn nhɔk ni kɛ nhiam. Kɛn ɣöö ci a päli kä Calvary. Nhɔakɛ ji̱ kɛ ɣöö ci tha̱a̱c kui̱ni la nhiamdu. Gua̱a̱th min cɛ nhɔkdu thi̱n Jesus ɛn täämɛ. Ba ji̱ nhɔk mi tëkä ba ji̱ nhɔk mɛ lia̱a̱. Kä bi puɔ̱ny mäni tëkdä rɛy wa ɛmɛ. Gua̱a̱th min wä lia̱a̱ rɔ tiɛc thiakä ba cula. Gua̱a̱th min cɛ nhɔkdu thi̱n Jesus ɛn täämɛ. Rɛy duëli ti riaw kɛ rɔ rɛy tɛth kɛ lɔaac. Bɛ ji̱ ka̱m luth kä bi pua̱ny cäŋ nhial mi bɔy bɔy. Bɛ kiɛt kɛ kum kuäärä mi riaw nhiam ka̱ndu. Gua̱a̱th min cɛ nhɔkdu thi̱n Jesus ɛn täämɛ. Ɛ jɛn ɛ. Nhɔakä ji̱ kɛ ɣöö ci a nhɔk ni kɛ nhiam. Kɛn ɣöö ci a päli kä Calvary. Nhɔakä ji̱ kɛ ɣöö ci tha̱a̱c kui̱ni la nhiamdu. Gua̱a̱th min cɛ nhɔkdu thi̱n Jesus ɛn täämɛ. Amin, amin. Monica Mimi, you're highly welcome. Nyedet Matthew, you're highly welcome. Mary, you're welcome. Nyagwandong, you're welcome. Yeah, welcome, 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 welcome. Okay, ŋän bä ruac di tok, kɛ dee tiɛn di tok. And then bi tha̱a̱ŋ na bikɔ ban, I just, my request in kua share. Mary Maxwell, dear sister, you're highly welcome. You're highly welcome. Sarah Peter, you're highly welcome. Yeah. Ni diaal ti wä kɛ bän ti, welcome, welcome, welcome. Go̱r kɔn wä bi kɔn Kuoth pany kɛ run waŋ kɛ diit kä ta̱a̱ kɛ good news mi go̱r a bä lat. Ɛn ti diaal bä ku mat kɛɛl kɛ run waŋ. Ci lɔcdä tɛth. Canɛ kɛt kɛɛl, ɛ? Gua̱dhi ti yɛn thi̱n, gua̱du ti thi̱n käni. And then bä kɛt gua̱a̱mɛ bä. Bi Jany, my brother, long time. Ci lɔcdä tɛth kɛ ci nɛn walɛ wä. Yeah, been a while. Yes. Okay, ɛn a tuɔk kɛ good news in go̱o̱rä bä latdä. Yala kua share, kua share ko ba wä kä nɛy ti kɔ̱ŋ. Kɔn ɔw ni, ɛn puɔ̱nydä ta̱kä dream ni walɛ wä go̱o̱rä bä rol buini. Ciɛ jɛ. And then la kuɛn kua postpone from year to the year. La kulɛ ruɔn mɛ la bi bä pak. Bi ruɔn mɛ bän bä rɛ nyɔk pak tani. Ɛ ruɔn mɛ ca kulɛ ar bä kuɔ. Go̱o̱rä bä rol buini. I̱di cɛnɛ ŋäc. Kä bɛ tuɔɔk i̱di kä bɛ ti diaal rɔ di rial kä di cɛnɛ ŋäc. And then cɛ wä okay ŋän a kuɛ share kɛ mäthkä ciɛ jɛn ca wä jɛn Kuoth jɛn ti kɛ mäthkä. Ti kɛ gaatkä kä ti kɛ mäthkä. Ti min dee ŋä dhal ci mäth Kuɔth ɛ dee dhal. Ti min dee mäth Kuɔth dhal kä dɔ̱ŋ cɛ dee dhal ciɛ jɛn. So ɛn as nyan cok go̱o̱rä wä rol buini walɛ. Go̱o̱rä bä Kuoth puɔ̱ny kɛ jɛ rol buini kɛɛl. Go̱o̱rä bä tekɛ nin bärɔw, nin bärɔw ti kɛt ni na puɔ̱ny kɛ ni Kuoth. Ciɛ jɛn. Ɛn ɛ tɛ ba kɛ invitation. I'm inviting anyone. Yani everyone. Ram mi go̱o̱r lɔcdɛ wä bä rol buini. Banɛ nyuuri nɛnɛ kɛ kam ni kɔn. And then banɛ kɛt kɛ adungu, banɛ kɛt kɛ piano, banɛ kɛt kɛ anything. So please, you're highly welcome. Canɛ jiɛn banɛ rol buini, banɛ Kuoth dan banɛ jɛ wä puɔ̱ny. Ci ɛn kärɔadä ti kɛ group mi ci nɛ create ni te zaman ya ci wä ni calɛ Whispers of Love. Group mani, ani members ti kɛ like around 30. They are ready. Nɔ kɛn wä bi wä rol buini ba Kuoth ba wä puɔ̱ny. Ciɛ jɛn. Ba Kuoth kam kui̱dɛ. Ciɛ jɛn ba Kuoth kam kui̱dɛ mɛ rɔ̱ŋ kɛ jɛn puɔ̱ny nɛ Kuoth lur rɔ puɔ̱ny kɛ dee puɔ̱ny. Ɔ, kɛn ni di ŋuan te bikɛ rɛ kulɛ luäŋ di kɛ wä. Ci ni yɛ kɔ car kä ba lɛ li, kä ba lɛ li. Kɔn ɛ lɛ dɛ mɛni ɛn te, we do not give up. Ciɛ jɛn. Lakin ɛ tet kɛl cɛ rɔɔd a padɛ. Kä lɔcda mi di̱i̱t go̱o̱r nɛ pic nɛ diaal ti tɛmɛ nɛ ti biɛk bi ji̱ yɔɔr run walɛ nɛ live. Ɛ ɣöö dee kɔn rul buini banɛ wä nyuur banɛ Kuoth dan banɛ wä puɔ̱ny. Ciɛ jɛn. Ti gäi nɛ. Mi ɛn kärɔa dee yu jiɛn te dee wä bä wä. Ciɛ jɛn. But mi ɛn kɛ group. Ciɛ jɛn ti more than 30. Bɛ te ti ŋuan ti bi nɛy gäi. Ti kɛn ci nɛy kɛ bi luäŋ kɛ bi nɛy lɛ. So ɛn ci decision naŋ walɛ. Ɛn ci na bi yɔr kɛ kɛl kɛl i̱ ŋak i̱ luäŋ nɛy, ŋak luäŋ nɛy. No. Ci nɔmɔ cɛnɛ bi lɛ. Pek nhiam go̱o̱rä palu. Kɛ bi Kuoth bɛ mission ɛmɔ bɛ jaw bɛ wä raar. Käm ti diaal bi nɛy kɛ wä la̱t. Bikɛ a tin ba liɛŋ ni ciötdɛ thi̱n. Ciɛ jɛn. Ɛ ɣöö bi Kuoth liak ɛn dee jal kɛ nɛy, tin diaal ɛn dee tekɛ nɛy, bɛ kɛ woc kɛ nɛy. Bi wä ni Kuoth nhiam, ba nɛn ni Kuoth kɛnɛ ya ca nɛn ni nɛy. Ɛ kɛl lam mi go̱o̱r ɣä bi la̱t. Ciɛ jɛn ɛ ram mi tuɔɔkä, mäni kä ti jäl kɛ kɛɛl. Ɣöö nɛnɛ, a ci cum ni ɣän, ɛ nyan cok, ɛ no. A cum ni puɔ̱nydiɛn Jesus guami. Ɛ jɛ wä lät kä tin go̱o̱r ɣä bi nɛy kɛ wä la̱t guami. Ciɛ jɛn. Tëë ti ŋuan ti gäi nɛ, kɔn ŋuan nɛ, ci nɛr dee lo̱ŋ kööbi nɛr koot, most of us kɛ student, ciɛ jɛn. Cikɛ rɔ diɛn dee lo̱ŋ kööbi kɛn koot. Ruac Kuɔth di yɛ lat lɔw ji̱n cuɔ, ruac Kuɔth di yɛ lat lɔw ti nyuur gua̱a̱ ti sen di yɛ lat koon ɛnɛ mi ci te du ciɛ ɣɔaa, ciɛ jɛn. Bɛ tuɔɔk ɣöö ti kɛn kɛ dɔ̱ŋ ci kɛn dee rɔ. Larɛ nyimaarɛ ri nyɛ dee larɛ jɛ ti lɔc gua̱a̱mɛ, cɛ com lɔŋ yɛ jiök ji̱n nyan cok wiakɛ. Ɛn ɛ yɔ gua̱a̱ wä yɛn cok thinɛ. Kuɛn bia cam a ba yɔr piny. Thank you so much nyɛ dee kɛn gua̱n dhɔrɛ from gua̱a̱mɛ larɛ jɛ ti lɔc bi Kuoth i̱ puth. Jɛn cɛ wä okay, ɛn a cɛ na yɔt kä one by one nɔmɔ cɛ bä gɔaa. A kuɛ lar gua̱a̱ kɔn ti nɛy kɛ 30 something. Ciɛ jɛn. Kɛ guic ɛŋu bi Kuoth i̱ lo̱k kɛ jɛ. Mi go̱o̱r ɣöö mathɛlɛn ni bi tɛm ni ticket. Jiök nɛ kam nɛ ciö ram kɛɛl wala ciö nɛ da̱r ɔ kam ɛ kä bi nɛ kɛ cɛ kä ji̱ bi kɛ tɛm kä ticket. Mi ci lar ɣöö bi nɛ muɔc mi cam nɛ ciɛ mi ca lar, sister nyɛ dɛdɛ kä bi nɛ jiök bɛ muɔc kɛ mi cam yɛn gua̱a̱ mi. Kä mi go̱o̱r ɣöö bi yɛ luäk kɛ gua̱a̱ nyuurä kɛ ɣöö ti tha̱a̱ŋ nath bä ci Kuoth kɛ bless mi dɔ̱ŋ ti ram mi te gua̱a̱ mi bɛ rot buny dɔ̱ŋ dee wee tha̱a̱ŋ kun bikɛ nyuur kɛ kɛɛl. Kɛɛl i̱ wä puɔth ɛn amɔni ciɛ jɛn. So bi puɔth in guic ji̱ bi yɛ ku lar ji̱. Ciɛ group cɔal i̱ Whisper mɛ. Ci Kuoth nɛ luäk ɛlɔ̱ŋ kɛ dup ti ŋuan group pay tok ruɔn ɛ ci wä. Ɛ tɛ bi nɛ ku luɔk kä ruɔn. Ciɛ jɛ. Ɛ tɛ nɛ tɛ ram la ra jiec bɛ wä bɛ di da̱r bä kɛ record, bɛ di kɛl bä record. Ni dama naan duɔl pay wä raar cɛ nɛ jiök bɛ di da̱r jiec bä kɛ record. Kɛn mɔ blessing mi di dɛ lɔŋ. You know. So Kuoth lɛ dɛ. kɛ dup kɔn diaal. Kuoth dee lät gua̱a̱ ti thi̱n. Diɛ lät kä gua̱a̱ ti nyuur thi̱n kä dee ram mi dɔ̱ŋ dee wä kɛ ciök dee lat in go̱o̱ri bi lat dee wä lat. Ɛn wuɔc in ability wi̱i̱dɛ ko cɛ cɛri lɛn ku la lar i̱ go̱o̱rɛ wä, go̱o̱rɛ wä, go̱o̱rɛ wä, and then cɛ wä, okay, Kuoth thiek kɛ gaat, Kuoth thiek kɛ mäni. Ti dee lat kɛ kɛɛl, it's not all about me. Mi cɛ tuɔɔk i̱ bɛ ɛn ɛ pak komi ɛn käran te a dee wä. Lakin ɛn cɛn ɛ go̱r bo̱o̱r buny ɛn käran. Go̱o̱r ɛ ji̱n bi ben kɛ kɛɛl, kɛ palu, kɛ financial, kɛ luäŋni puɔ̱nydu ben kɛ ber kɛ wanɛ rol bunyni banɛ Kuoth wä puɔ̱ny. Ɛnɔnɔ kɛ gaat marɛ ci ro̱d in rial kä bä kɛn bi kɛn wä ni ɛn ta̱a̱ kɛ Jubɛ tɛ ti kɛ nɛy da̱a̱n dhiec ti kɔ̱ŋ da̱a̱ ready wä kɛn kɛ ŋäkɛ. So plus ni ti te kä Jubɛ te tɔni mi bi Kuoth bless kɛ jɛ cɛn bi jiök di̱i̱t mi ji̱ ram mi te kä Jubɛ te nɛy kɛ finance ja kä Jubɛ bi by direct bi luäk thi̱n. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r bi nɛy luäk di mi go̱o̱r bi luäk nɛy ci Kuoth bless kɛ jɛ cɛ i̱ touch so bi group mɛ bi luäk kɛ jɛ. Mi nɛy lor kɛ lɔcda kɛɛliwdɛ. But bä nɛy bi lar ɣöö di̱i̱t i̱ ci nɛy go̱o̱r ɣöö nɛnɛ bɛ pakä nɛy. Ɛ nɛy bä bi lat, you know, ciɛ jɛn i̱ cɛ wä pakä bɛ yu pak te ni diaal bɛ te dan kɔn diaal. So jɛn ɛ go̱o̱r nɛy bi nɛy lat ɣöö nɔnɔ nyan cok nɛn cɛ decision nɛn wa rol bunyni wa Kuoth ɛ puany ni̱n bärɔw ti cɛ cuŋ. Puany ɛn Kuoth kɛ rualɛ. Ciɛ jɛn ji̱ rol bunyni kɔn ɛ bini, kɔn ɛ bini, kɔn ɛ bini, whispers ɛ bini kä ti mäthkä ti ŋuan ti ci lar bi kɛn ben kɛn ikɛɛl. So bi Kuoth yɛ puth kɔn ikun diaal ti yɛn thin a kua share. Ram ɛ ci Kuoth ɛ thiap ɛ cɛ lar i̱ group ba luäk kɛn mɛ cäŋ luäk ni kɛ ticket kɛ from Juba to kɛ riw na big jɛn from Juba to Gambela. Bɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ci lo̱ŋ ni one way, amin. Ci lo̱ŋ ni two way, amin. Ci lo̱ŋ ni da̱rɛ, amin. Ni ci wä bi ko̱r kɛn diaal thilɛ bä ci kɛn ni kam ciöt. Bi ŋu lɛl, bi kɛ ko̱r. Mi go̱o̱r ni bi juɔr ni gua̱a̱th bi rot bi ni gua̱a̱th bi ni nyuuth ti la bi ni lɛl accommodation. That would really be nice. Nɔ bi Kuoth ŋu, bi ni Kuoth ŋu, bi ni Kuoth puany thi̱n bä bi ni kam ji̱ namba bi jiöŋ ni wiaa duel mɛ kɛ duel mɛ jɛn gua̱a̱th bi a tuɔc thi̱n. Bi ni yuk ni nyin mic ni kɛ biɛni kɔ, kɔn te ci ni kuɛr kɛ biɛni kɔ. Kɛ tin dee lɛl thamani kɛ ŋut tɔni kuir nɛy thi̱n. Ciɛ jɛn ni ŋot ti kɛni kɛnɛ jɛn gua̱a̱ nyuuri pɛlɛ te tɔ bum kɛn kɛnɛ. Ca kam yɛ ji̱ Kuɔth mi ci Kuoth i̱ puɔth kɛ jɛ mi nɛ welcome. So cɛn bi loŋ bä ran yɔri kä ji̱ni ŋa ŋa ŋa. Ni ŋot ca kam yɛn diaal ɛn bi Kuoth ran ko puɔth kɛ min cɛ puɔth kɛ jɛ. Nɔnɔ kɛ min di̱i̱ni jɛn ci pärɔ ji̱ bi pal kɛ kui̱dɛ. Mission mɛ cɛ buɔ mi kinɛ la te dɛ Kuoth. Mission mɛ kɛ bä path jɛn ɔ bi nɛ diaal bi kɛn a humble and then bi lɛ ni Kuoth. Mɔ nɛ cɛ bi rol bunyni a kɔ ci cupɛ la kɔn. A cup ni ɛ nyɛn puɔ̱nydɛ Kuoth ɛ la Kuoth an. Bɛ one day still la lɛ dɛ ni ciaŋ. Bɛ kɛ wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱pda. Lakin a cup ni jɛn puɔ̱nydɛ. Ɛ liak cu jɔɔc kɛnɛ gua kɛnɛ, ɛ liak cu jɔɔc kɛnɛ gua la trɔc Kuoth thin no. A jɔɔc ni puɔ̱nydɛ Kuoth. Ɛnɔnɔ. So rol bunyni Ethiopia, we are coming. Jɛn ŋän go̱o̱r bä lar, go̱o̱r bia share, bia share nɛ diaal ku share. A video ma cip kä nɛ diaal. Mi go̱o̱r nɔ bi inbox ŋä ŋu bɛ lɛl gɔaa. Kä mi go̱o̱r bia gɔr gɔaa mɛ bä wän bä ram kɛl support kɛ ticket kɛ ŋu, mi loc kä ji̱ nɛ mɔnɛ. But min lan nɛ yo kɔn go̱o̱r nɛ rol bunyni. Kä kɔn te da cɛ cak. Kä ci nɛ go̱o̱r bi nɛ kä bɛ la secret kä nɛ, ɛ nɛ lat. Mi wi̱i̱ thiec kɛ whispers, whisper la kɛ nɛ ti kat the group. Mi kɛt thok Nuɔri, 80%, 10% thok Jalamni, 10% thok Lini. But goal duni ɛn ɣöö bikɛ thok Nuɔrä ja kɛt kɛ duɔ̱ɔ̱p mi thil, mi bi wä kä music agɔaa. Alo, ba riet kɛ liŋ agɔaa, ba music dɛ ba liŋ agɔaa. Tëë nɛy ti kɔ̱ŋ mi dan mi tuŋ nɛy ɣöö bi nɛy jɔw nhök kä päl kä mi tɛt bi mi nɛy record. Kä ŋuam bɛ nyɛ dɛt när thi̱n, bɛ bi ja̱ny när thi̱n nɛy ti tuk jɔw nhök kä päl kä mi tɛt di, nya warɛgɛ jɔak bɛ när thi̱n, dämanani yiɛn bɛ när thi̱n, nya gɔaa Matthew bɛ när thi̱n. Nɛy ti kɛ nɛy ti tuk jɔw nhök, nyir wä rɛ̈t. Ti nɛy ti kɔ̱ŋ ti jɛ ciöt kiɛn ni jɛ bä kɛ pa̱r wec. Ci di̱t cɛ ben. Mëë lɛ nɛy, mëë ci nɛy lar ba di̱t ba ka̱m rat i̱ tha̱a̱ŋ al nɛ nɛy tuil kɛ, wa, di thok Nuɛrɛ cɛ dɛm rɔ rɛy thuɔm la, cɛ dɛm rɔ rɛy piano kä. That was so funny. Nɛ ci nɛy jiö nɔ di thok Nuɛrɛ dee wä ni kä. Dee wä rɛy thuɔm ni. Ɛn tɛ, ti nɛy ti ŋot tekɛ believe di thok Nuɛrɛ dɔ̱ŋ ca dee kɛt kɛ jiöth. No, nɛy tin lar kɛnɛ di ba kɛt kɛ jiöth. Nɛy ti ŋuan bä ci kɛnɛ kä thok kɛt kɛ jiöth. Rol bunyni tɛ lɔcdɛ alɔŋ ti ni group ti ŋuan ti kɛt kɛ jiöth gɔw alɔŋ, alɔŋ, alɔŋ. Jɛn Kuoth an ɛ Kuoth mi kur. Kɛ Kuoth nizama. Ti jɛn. Nyin kɛ la go̱r bi ben la well, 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 well organized. So ni ɛn dit bä kɛ thok Nuɛrɛ go̱r ba kɛ car. Bikɛ ben la ti puɔth puɔth, ti mual mual, ti gɔw, ti bi nyuɔth ɣöö kɔn puɔ̱ny kɔn Kuoth an. Kɛ luth kɛnɛ dɔɔr. Ciɛ jɛn. So, Whisper of Love, lat ni ɣöö nɛnɛ di thok Nuɛrɛ ba kɛ car kɛ duɔ̱ɔ̱m gɔaa. Bikɛ rɔɔdiɛ liŋ. Mi ca translate ni Adventist hymnal bɛ ben exactly cɛ rɛ kɛ Adventist hymnal. Ca bi lɛ tɛ gua̱a̱ mi dɔ̱ŋ ram mi dɔ̱ŋ mi kui̱c thok Nuäärä. Mi ca ben jek na par rɛy luaak Kuɔth. Kä jälɛ kɛ bok de kɛ Adventist hymnal. Kä ci namba ci ɛ lar cɛ ŋa̱c i̱ jɛn namba bɛ kɛt immediately. Ca bi lɛ tɛ gua̱a̱m bɛ lɛ wä cuɔ̱ŋ thi̱n kɛ gua̱a̱m kɛ da̱ŋ mi ciɛ bi gɛr, da̱ŋ bi yɛ bi gɛr bɛ tɛ gua̱a̱m bi lɛ gɔ̱a̱ŋ thi̱n no. Whisper of Love go̱r kɛ nɔ bɛ kɛn riny kɛɛli wala wä bɛ jɔɔc jɛ da̱wä di̱t. A jɛn a kɛɛl mɛ kɛ din mi ku translate ni jɛ ci lɛ lɛ tɛ kɛ hak kɛ biɛl bɛ gɔ̱ŋ. Lazim bɛ tɛ ni ɛŋu, bɛ tɛ ni ɛŋu a kɛɛl mɛ ni. Ya a jɛn ŋäni ŋäl a kuäär yɛn a kä Juba gua̱a̱mi. Ɛnɔnɔ ŋuan nɛ ilɔ̱ŋ ti kɛ administration mi di ta thi̱n, te diktor thi̱n, te laŋ thi̱n, te luaŋ thi̱n, te jak thi̱n, Sunday, ram a kap dit kɔ dämara mi humble cɔalɛ Shankel, Nyakim, with a group dit along Whisper of Love. Thank you, cɛn kɛ dalɔŋ kɔ ba kɛ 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 te guamɛ. But we have a group dit along. Kɛ gaat ti tiɛni, cɛ jɛn. Mɛ ma ga lɔŋ thi̱n, kɛ gaat ti tiɛni, te ciɛ la ro bikɛ Kuoth yɛn bikɛn a point. Kɛ youth go. Ciɛ jɛn. Mi ciɛ nɛn a lɔ, mi ciɛ nɛn kɛ jɛ thok Nuäärä lɔcdu a tɛth ni bi jɛ kɛ, oh, no, thok Nuäärä talk with all these voices. Kɛ jiö diaal tin gɔw ti ciɛ nɛ kɔ lathin. Our dream. Ɛn wä nɛ wä rol bunyni. A Kuoth wä puɔ̱ny kɛ start mi dit. Kuoth dan ro̱ŋ kɛ dee puɔ̱ny. Kuoth dan ro̱ŋ kɛ ba puɔ̱ny. Wä dɛ mi dan ba lɛl kɛn kur ni thin. No, wa Kuoth dan jɛ wä puɔ̱ny kɛ mi dan. Ba nɛn ni diaal nɔ Kuoth dan jɛ thin. A kua puɔ̱ny wa mi kɛ thok Nuäärä. Mi straightforward. Mi ba ŋa̱c ni mɛ. Ɛ thok Nuäärä, thok Nuäärä jɔw, ɛ thok mi bɛɛrä. Tëëkɛ thok mi bɛɛrä lɔŋ. Ciɛ jɛn palɛ kɛ yɔm ɛ thok Nuäärä dee kɛn bɛn ɛ gɔaa. Lakin ɛ thok mi gɔaa lɔŋ. Mi ci ben kä diit kɛ la bi la ɔ lut rɔɔdɛ gɔaa lɔŋ ni. So, ci lɔcdä tɛth, ci nyimaari Sara cɛ wä bɛ nɛ mat palä. Sudan, thank you so much. Yɛn ɛ diaal ci lar bia nɛ pat ɛ palä. Palä kɛ kui̱da, financially, kɛ pal, kɛ ti diaal mi bi jɛ gɔaa bɛ nɛ luɔk kɛ jɛ. We will be so grateful. So, a kɛ riet in baga run waŋ ni mɛ, bi lɔcdä tɛth alɔŋ mi ca share. Kɔ mi ca share. Bɛ cop kä nɛy diaal, bɛ cop kä nɛy diaal. Kɔr video dɔŋ mi ba bi lar kɔn mi nɛy jiɛn ni nɛy. A tɛ ciɛn mi lar bi nɛy jiɛn kɛ caŋ mɛ, kɛ ti ŋuan alɔŋ ti cuŋ ni kä, ti cuŋ nhiamda. But kɔn as soon as possible, ci nɛy ti diaal go̱n ila, ci nɛy ti kɔn kɛ jek, bi nɛy ti teti, bi nɛy jiɛn, bi nɛy wä rol bunyni. Ya, go̱n ni wä mission mɛ cɛr bi nyɔk pak ta̱a̱n kɛ wä nɛ wa käp la nɛ. Da pak mɛ wä wa käp la an bä wä bɛ pak. Lakin kɛ buɔ̱m Kuɔth. Kɛ Kuoth cɛ lɛr kɛ tetdä kärɔa, lɛr kɛ te nɛni diaal. Ŋa̱th jiɔ kɔn bi nɛ wä rol bunyni. Ya, jɛn in go̱o̱r di lar nɔmɔ ni. Ci lɔcdä tɛth, ci lɔcdä tɛth. Thank you for your time. Bi Kuoth jɛ puɔth kɔn ikun diaal te yɛn sinɛ. Ti kɛ question, anything di drop there, and then ba jek yɔ. Mission na cɛr mɛ ca lar bɛnɛn kɛ good news, kɛ lar kɔn wä nɛ rol bunyni, wä nɛ rol bunyni, wä nɛ wä tɛk nin bärɔw, wä nɛ Kuoth a liak, wä nɛ Kuoth a liak, wä nɛ Kuoth a liak. Yeah, not more than that. Tha̱a̱ŋ di tɛli, bia ku jek guamɛ. Ɛ jɛn go̱o̱rä bä lar, kua news a kua cuɔp kä nɛy diaal. Jɔw kä nɛy diaal. Ji̱ rol bunyni. Oh, kɔn bini. Kɔn bini. We are coming. We are coming. Group ni diaal. Group ni diaal tin te rol bunyni. Tuɔk ni kä Pathfinder ni. Wä ni kä group ni kuay ni diaal te ni kɛ cäŋ te ni kui̱ ma wut. Ey, kɔn bini. Thilɛ mi lɛl kɔn a kɛ ni kɔn. That 7 days. Te kɔn nyuurɛ kɛ ni kɔn bas. Kɛ ni kɔn käm kɔn Kuoth märɔ̱ŋ kɛ jɛ. Ciɛ jɛn. Kɔn bini. We are coming from a long, te nɛy ti kɔ̱ŋ ti ben raar. Kɔn ti nɛy kä Egypt, tha̱a̱ŋ nath ka kä Jubɛ, tha̱a̱ŋ nath kɛn bä kɛn raar, te mɛn kä ti kɔ̱ŋ kɛn bik ben raar. Guami kɔ bi na wä ba Kuoth ba puɔ̱ny. Kä ji̱ ram kul te rol bunyni, bi mi kul lɛ. Ɛn ci dee pel kä di ben kä program. Bi nɛy update kɛ gua ba barnamij ba lɛl tin ti diaal a tɔni, but ca kɛ humble request yɛ min ca lar ben an ti ŋuan cuŋ nhiamda, kua pal kɛ kui̱da kɔ ti diaal tɔ bi wä gua̱n ikiɛn. Mi cikɛ wä gua̱n ikiɛn by God grace. Banɛ jek rol bunyni, banɛ Kuoth dan, banɛ jek puɔ̱ny. So ɛn tɛm, riali di kukä, di kui̱ nɛ bi nɛ ŋiɛc kɛ, kä di ŋiɛc nɛ bi nɛ ŋiɛc kɛ. So banɛ recording ni lɛl, banɛ video lɛl, banɛ ti diaal, tin dee Kuoth liak. Banɛ kɔ lɛl kɔn diaal kɛ. Cɛ thil mi dit bä lar guamɛ, liak kɛn puɔ̱ny, jɛ te Kuoth dan te nhiam gua̱n diaal, a wä wä inɔnɔ. Amen. Bia but kɛ ma.